Napancajiwi Puang Allah Ta'ala rupa tauwe, de napancaji bawang. Didesain oleh Allah. Di dalam Al-Quran dikatakan, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." De upancajiwi tauwe nennia jingnge kecuali untuk massompa lao ri Iyya. Jadi, tujuan utama manusia diciptakan untuk menyembah kepada Allah, untuk taat kepada Allah. Makanya, yakko engka tau jama-jamang linomi najama, nallupaiwi parentana Puang Allah Ta'ala, tu iyanaro bawang nalellu, pekki carana namega doi, pekki carana naenre jabatangnge, pekki carana namega waramparang. Tilinomi nalellu, na de napegau'i parentana Puang Allah Ta'ala, de nassempajang lima wettu, de napuasa, anu naharangkan Puang Allah Ta'ala nalulu maneng, maka orang yang seperti ini dia kehilangan kompas kehidupan. Kenapa? Nasaba nallupaingngi maccueriwi petunjukna atuo-tuongengnge narekko meloki salama lino lettu akhirat. Jamaah dimuliakan Allah, iyaro Jepangnge membuat produk mobil, mebbui oto iyaro Jepangnge. Mobil ini bukan hanya sekedar dibuat, nappa ibalu, tapi diberikan buku kompas atau buku tata cara penggunaan dan pemakaian. Koni robo'e monro ibaca, makkada ko genne'i 100 kilo larinna, isellei olinna. Yekko genne'i siuleng, isellei umpamanya kampasna. Yekko genne'i sikoe larinna, musti isellei oli meti'na dan lain sebagainya. Kemudian, yekko meloki palari, jangan langsung digas 100, tapi pelan-pelan dulu. Semua tertuang di dalam buku petunjuk. Yekko melliki oto, na dena yaccueri buku petunjukna. Makkadi buku petunjukna otoe, lalenna tassiulengnge, 100 kilo larinna, wajib iselle olinna. 1000-ni kilo, lebbini sitaung, na dena iselle olinna, takkancing otoe, masolangi otoe. Kenapa? Dena yaccueri buku petunjukna. Cina membuat HP. Iyaro HP we diberikan petunjuk. Jangan menggunakan cas melebihi sekian, apa namanya, kekuatan strong di dalamnya. Kemudian di situ dikatakan baterai tidak boleh panas sampai sekian panasnya. Kemudian iyaro HP-ta, tallaini casna, tallaini pakena mattelepon, mapella HP, ai, iyanatu namega napakei mattelepon HP-na maggeng, mattengngangi maggeng na mate. Iya. Kenapa tidak mengikuti buku panduan petunjuk penggunaan HP? Polisi, de nancaji polisi bawang, diajari umpamanya polisi lalu lintas, diterima, lulus menjadi polisi lalu lintas. Diberikan buku panduan aturan menjadi polisi. Tidak boleh sembarang menggunakan senjata, psikologinya diperiksa, desa natembak bawang tau. Iya. Menjadi polisi, polisi lalu lintas umpamanya, nauki iko wirinna lalengnge, makkada, kalau mau laju harus ambil kanan, kalau tidak laju ambil kiri. Iyapo idi lampu merah ilulu maneng, sambung kiri, sambung kanan, terpaksa buangngi noko silongangnge, mate. Kenapa tidak mengikuti panduan yang telah dibuat oleh polisi lalu lintas? Puang Allah Ta'ala napancaji rupa tauwe, dessa naipancaji bawang, illa liya'budun. Tujuannya untuk mengabdi kepada Allah, massompa lao ri Puang Allah Ta'ala. Pekki carana massompa tauwe, dihadirkan buku petunjuk, yaitu Al-Quran. Makkeda Akorangnge, yekko mabbalukko, ajja mupakkeppoi yawana olae, mabbalu lesse napakkeppo olana yawa. Mabbalu-balui napakeru timbangengnge. Makkeda Puang Allah Ta'ala, macilakako tu. Yekko mappakkoiro, De'pa namate, masessa memanni. Masessani yatoro ana'na, massabu-sabuni ana'na, benena cia mengkalinga ada, di rumah tidak ada ketenangan. Kenapa? Karena kita melanggar aturan yang telah ditetapkan oleh Allah. Anu haram manengngi panrengeng lise bolata. Bapak Ibu dimuliakan Allah. Banyak kita jumpai, Pak, anak pejabat de nulle mattuju. Kadang-kadang kasi anak pabbalu bette lame mi, mabbalu-balu mi ko tue, balu-balu sayuran dan lain sebagainya. Woi, matanre sikola. Magai mabbarakkai jama-jamanna. Ya anakna pejabat e tanda tangan palsu mi napanrengangi anakna. Akhirnya susah diatur. Makanya Bapak Ibu dimuliakan Allah, teman-teman lebbiki jamaah Jumat. Ku meloki salama, ikuti buku panduan yang Allah atur untuk kita. "Wa fi anfusikum afala tubsirun." Makkeda Puang Allah Ta'ala, iko rupa tauwe tangngai alemu. Yekko engka tujuko, sikolai alemu. Aja mutangngai saliwenna watakkalemu. Dan ini adalah ajaran Al-Quran yang dikutip oleh orang tua kita dulu, dikutip oleh ulama kita dulu. Tennia leccung-leccung ada, yekko makkeda tomatoatta aga tujuko na, tangngai alemu. Aja musappai di saliweng reppamu. Itu adalah kalimat leccung-leccung ada pole ko tomatoatta. Tapi itu maknanya dari Al-Quran. Yekko mabbicara Qur'an, makkeda aya'na, "Wa fi anfusikum afala tubsirun." E rupa tauwe, tangngai alemu. Bettuanna ada apa yang menimpa kamu, jangan kau menyalahkan yang ada di luar pada dirimu. Nabi Yunus alaihi salam. Iyaro Nabi Yunus diaddemperangi no saloe, no tasi'e. Ditelan oleh ikan. Tengah malam, Pak. Tengah malam ditangkap ini Nabi Yunus. Nainappa isioi paddikarung, ibuangi no tasi'e. Tengah malam, Pak. Ada ikan, ya. Ikan ini yang menelan Nabi Yunus alaihi salam. Langsung namme'i bale, yemme'i ko balewe, itellenga tama di dasar lautan yang paling dalam. Makanya ini disebut sulusil lail. Ya. Zulmun salas, zulmun salas. Jadi, tiga kegelapan. Yang pertama, gelapnya lautan, yang kedua gelapnya malam, yang ketiga gelapnya perut ikan. Apa yemme'i Nabi Yunus okko balewe, iputtama lalenna babuana, iputtama ke dasar lautan yang paling dalam. Nabi Yunus alaihi salam tidak pernah kaget. Langsung dia berucap di dalam perut ikan, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." La ilaha illa anta, de'gaga puang kecuali idi puang. Inni kuntu minaz zalimin, majeppunna iya uzalimi aleku, mega atassalaku, mega dosaku. Langsung na mello addampeng ri Puang Allah Ta'ala. Nabi Yunus alaihi salam, de nasalangngi niga maddemperangngi ko tasi'e. De nasalangngi kenapa ikan bisa memakan Nabi Yunus. De nengka nasalangngi air laut yang menenggelamkan. Dan tidak pernah menyalahkan siapa-siapa. Nabi Yunus langsung menyalahkan kepada dirinya, "La ilaha illa anta," de'gaga puang kecuali idi puang, "subhanaka," mapaccikki puang, "inni kuntu minaz zalimin," iya'ni simata pegau atassalangeng. Iyamiro napakkuling-kuling Nabi Yunus sampai dikeluarkan, dimuntahkan oleh ikan, dikeluarkan utuh, tidak ada yang terluka di dalam badannya sedikit pun. Ini adalah sebuah iktibar, pelajaran lao ri pada idi maneng. Makkeda, siapapun orangnya, ketika ditimpa sesuatu, tidak perlu kita menyalahkan siapa-siapa, tapi salahkan diri kita sendiri. Langsung kembali beristighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akko mendaftarki mancaji caleg, na de'na to terpilih, tania pemilihta salah. Tapi mungkin memang Allah belum menghendaki kita menjadi pemimpin. Meloki mancaji bupati, de'na to terpilih, tidak perlu terlalu kecewa. Karena belum, apa namanya, menjadi pemimpin kita belum tentu itu yang terbaik kepada kita. Asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Kadang-kadang menurut idi makessing ri seseta. Wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Akan tetapi menurut Puang Allah Ta'ala belum tentu makessing ri seseta. Kadang-kadang maladde icacca, tapi iyaro makessing ri seseta menurut Puang Allah Ta'ala. Jadi, terima saja apa yang Allah berikan, kemudian seraya kita mengucapkan, "Inni kuntu minaz zalimin." Iya mega tassalakku, Puang, subhanaka, mapaccikki idi, Puang. La ilaha illa anta, idimi Puang matoro i linoe, matoro i atuongekku, matoro i waramparakku, matoro i nyawaku, matoro i atuongekku ri lino, matoro i amatekku, baja sangadie. La ilaha illa anta, idimi makkatenningi, Puang. Kalau begini kita hidup, Pak, insya Allah salamaki lino. De'na to stres ko lino, insya Allah salamaki ko akhirat. Iyamitu na mega to sianre bale, mabbali bola de' nasewa ada, kadang-kadang gara-gara passili de' nasewa ada, pura di pemilihan te de'pa napaja alena. Bahkan di Bulukumba saya lihat, Pak, berita, hanya dengan pekuburan disuruh bongkar ai karena beda pilihan calon bupati kemarin. Disuruh maneng pecui keluargana koro karena pemakaman ini adalah pemakaman keluarga, antara keluarga clash hanya karena beda pilihan. Kenapa terjadi hal-hal yang seperti itu, Pak? Bahkan sampai kuburan menjadi disuruh dibongkar. Karena itu semua pertikaian-pertikaian dunia, tidak mengembalikan segala aktivitasnya bahwa la ilaha illa anta, idi Puang matoroi atuongekku, upalewei lao ri idi Puang, hidup dan matiku adalah milikmu. Iyanaro ipuada ri lalenna sempajatta esso-esso, Pak. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Majeppungenna amatengekku, atuongekku, sempajakku, amalakku, lillahi rabbil alamin. Upalisu manengngi lao ri idi Puang. Iyako mappakkue bateta tuo, insya Allah labaki lino, salamaki akhirat.